Өмірдің өзі сынақ, ал біздің сынақтан тек өзіне сенімді батыл балалар ғана сүрінбей. Бақытхан Ерхан 11 жаста болашақта алып кемемен теңіз саяхатына шыққысы келеді. Ерхан, кемемен саяхатқа шығып жатсаң, қасыңа кімді ертер едің? Анамды. Өзіңді сынап көруге дайынсың ба? Дайынмын, толық дайынмын. Ерхан, хоккей ойнап көрдің бе? Я ойнап көрдім. Ендеше бұл сынақ саған қиын бола қоймас. 40 секундтың ішінде кем дегенде 3 шарды нысанаға дәл кіргізу керек. Тапсырма түсінікті ме? Түсінікті. Ендеше уақыт кетті. Уақыт аяқталды. Жарайсың. Бұл сынақтан сүрінбей өттің. Келесі тапсырманы орындау үшін бір талай күш жұмсауыңа тура келеді. Өз күшіңе сенімдісің бе? Сенімдімін. Толық сенімдімін. Көрейік, сынақтан өту үшін қарсыласыңды алаңнан шығарып жіберуің керек. Жеңіске жетем деп ойлайсың ба? Сынақ алаңына тек жеңіс үшін келдім, әрине жеңем, өзіме сенімдімін. Саған 40 секунд уақыт беріледі. Уақыт кетті. Аяқталды. Жарайсың, мықты екеніңді дәлелдедің. Ерхан, қалай ойлайсың? Кәмпитті дәлдеген оңай ма, әлде ойын шықты ма? Әрине, кәмпит. Келесі сынақтан өту үшін үш ойыншықты дәлдеп атуым керек. Бастаймыз ба? Бастасақ, бастайық. Есіңде болсын. Тапсырманы орындауға 40 секунд уақыт беріледі. Уақыт кетті. Уақыт аяқталды. Жарайсың, мерген екеніңді дәлелдедің. Жарайсың, Ерхат. Сынақ алаңында мықты әрі епті екеніңді көрсеттің. Сондықтан өзіңе деген тәтті тартуды қабыл ал. Рахмет,
қуанышымда шек жоқ. Сау бол. Сау болыңыздар. Ержан ұлы Санжар, 11 жаста. Санжар болашақта джунглиді жалғыз аралағысы келеді. Сондықтан бүгін өзін сынақ алаңында сынап көрмек. Санжар, сен ештеңеден қорықпайтын болдың ғой? Әрине, мен ештеңеден не қорықпаймын. Олай болса, сынақтан өтуге дайынсың ба? Әрине, себебі мен сынақ алаңындамын. Санжар, өзіңді күштімін деп ойлайсың ба? Міне, мен күштімін. Қарсыластарыңды қиналмай жеңетін болдың ғой. Жеңбегенде ше? Онда көрейік. Егер 40 секунд ішінде қарсыласыңды қызыл жеңдерден шығарып жіберсең, жеңіс сенікі. Келістік. Уақыт кетті. Уақыт аяқталды. Жарайсың, мықты екеніңді дәлелдедің. Санжар, келесі сынақта үш басты айдахармен алысуыңа тура келеді. Қорқынышты емес пе? Жоқ әрине. Мүмкін ойынды тоқтатармыз. Тоқтатпаймыз, мен бұл жерге жеңу үшін келдім. Жақсы, сынақтан өту үшін зақпымен кем дегенде үш ойыншыққа дөп тигізуің керек. Тапсырманы орындауға 40 секунд уақыт беріледі. Дайынсың ба? Дайынмын. Уақыт кетті. Уақыт аяқталды. Өкінішті, айдахарға күшің жетпеді. Жоқ, мен бұл айдахарға күшім жетеді. Санжар, үш тілде санау білесің бе? Я, әрине. Ендеше тапсырма мынадай. Айналмалы шеңбердің үстінде тұрып, 40 секунд бойы 20-ға дейін үш тілді санауың керек. Қолыңнан келе ме? Келеді. Ендіше бастаймыз. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 5, 5, 5, 5, 5. Уақыт аяқталды. Өкінішті, бұл сынақтан өте алмадың. Қап, әттеген ай. Санжар, бүгін сынақ алаңында жақсы нәтиже көрсеттің.
Сондықтан өзіңе деген тәтті тартуды қабыл ал. Рахмет. Сау бол. Сау бол.